Yemma tedda ḥafi, tekna f uzemmur, tgezzem tiẓgi, yeɣli-yas umẓur, telwi tura tt-tufi. Tidi tettcercur, tefrefr-as temẓi, tessaram amur, tifexsa deg iḍarren, ṭṭerḍiqent i usemmiḍ, iẓri-s d lemḥan, werǧin ur tesfiḍ. Mi d-lliɣ allen, am waggur deg yiḍ, yemma ɣas tertem, yiwen ur tt-yerkiḍ. Yemma tedda ḥafi, tekna f uzemmur, tgezzem tiẓgi, yeɣli-yas umẓur, telwi tura tt-tufi. Tidi tettcercur, tefrefr-as temẓi, tessaram amur. Ṣṣut-agi ḥlawen n Iman Aḍar, ad wen-nefk ttiɛad deg wussan-agi, d yiwet n tedwilt ay yilin tlata n tɛeggalin n wid i d-yessuddsen taẓrigt tis setta n wass n tqendurt taqbaylit ad yilin di 18 yunyu ɣef 5:30 di Montréal, tansa 3001 rue Louvain Est. Ihi, ilit deg usiher di ttiɛad. Anwa aggus ara s-texdem, ad terra fell-as neɣ ur terra ara fell-as tqendurt-nni. Yeɛni kulci icudd, amek ma texdem tacwawt neɣ tafuṭ. Tikkelt nettɛaraḍ ad s-nefk une dimension plus que folklorique. Yal taẓrukt, nheddu, nettbuddu taẓrukt i uzamul n umezruy-nneɣ. Akken ad tẓer taqbaylit s tqendurt n Leqbayel. Teẓriḍ belli seg iẓuran-ik, seg ugdud-inek. Ama d tameslayt, ama d tikli. Yecna d yelli, Ḥamid Uccen, Ḥakim Qassi, que je salue d'ailleurs. Et tu salues, les deux que je salue. Ah, les deux, d'accord. Ḥamid Uccen akked Ḥakim Qassi, que je salue d'ailleurs. Et Bachir Arezqi, que je salue, même si je le salue, xaṭer nessen-it, je l'ai jamais rencontré. Et moi, même si, et moi aussi, je vais chanter. Atan dɣa mi d-uẓeɣ d isem-im, uqbel ad d-uɣaleɣ ɣur-m, axaṭer bɣiɣ ad teffɣeḍ d yiwen n ucewwiq akken sliɣ-am tɛeǧbeḍ-iyi.